Awe nos ta celebra Dia Internacional di Museo. Aki na Museo Arkeologiko nos a prepara diferente actividadnan cu ta hopi accesibel pa grandi y chikito. Nos tin un tayer andando unda hobennan ta siña e bishitantenan con pa traha parha di papel di origami y despues nan por colga esaki den e hardin pa yuda crea un ambiente di paz. Awe nos ta enfoca riba e tema cu ta museonan cu ta uni un mundo dividi cu hopi comprension, compasion pa otro, dialogo, intercambio y paz. Nos ta contento cu e acogida cu e presentacion y lectura di Raimundo Dijkhoff a haya. Tambe a bin hendenan merdia pa participa na e guia arkeologico duna door di Harold Kelly. Despues nan a disfruta di un dushi sopi crioyo cu pan bati. Y nos tin pasaboca cu e bebe tambe pa tur esnan cu ta bishitando nos awe den un ambiente dushi, trankilo. Tin meet and greet the artist, dus e muchanan hoben cu a pinta den e exposicion bunita akinan di parha bou guia di artista Joanne Kok Ridderstap. Tambe e exposicion di Arturo de Simone, di Diario di Biahe, Diario di Soño ta habri y cu su pinturanan surrealistico tambe ta atrayendo bishitantenan. Y Bernadette van der Klooster ta ripiti cada ora su artist talk y esaki ta tambe ta hayando bon acogida y ta hopi leuk mes pa wak cu ta no solamente nan adulto pero tambe muchanan, hobennan tambe ta bay e tipo di actividadnan aki y ta enjoy esakinan. Dus ami hunto m'a join mi mama su proyecto di parhanan di nos isla y ami a kies e para e parha di awa, dus waterkip, y m'a kise y loke ta significa pa mi y dicon m'a kise ta pasobra m'a e hopi colorido y mas hopi bunita mes y un paharito cu mi no ta sa di dje y unico tambe y m'a kise pasobra e ta biba den e ta biba den Bubali Plas y nos a bay nan cu proyecto dus cu mi mama su proyecto cu tur y m'a wak e dos biaha y ta asina bunita y ta haci un sonido masha nice mes cu m'a desea di scoge y m'a pint'el y ta significa masha hopi pa mi pasobra e ta djis hopi bunita y e ta full diferente no y e ta so manera galiña e ta djis full diferente. Cuanto tempo el a tuma bo pa finalisa e pintura aki? E ta dura mi un luna mi por bisa, un luna. For di ki tempo bo tin e hobby aki? Dus di chikito kaba mi tabata pinta pero mi no tabata praktik'é hopi. Te ora ku mi a bira grandi i mi a kuminsá gana un par di konan, pero despues mi a kuminsá bende tambe ku turista un par di kuadranan chikito. Despues mi a stòp pasobra muchu drùk i despues mi a join bèk un proyekto i kuminsá pinta riba kanvas grandi.